Сәлеметсіздер ме, достар? Бізге жазылды және де бір ғана лайк түймесін басып ұмытпаңыздар. БқО ауа райына байланысты жолдар жабылды. Батыс Қазақстан облысында ауа райына нашарлауына байланысты республиканың маңызы бар жолдары жабылды. Қазавтожол ЖШС БқО филиалының мәліметінше 16 желтоқсан күні сағат 14:00-ден бастап республиканың маңызы бар Самара-Шымкент жолы және де барлық көлік түрлері үшін қозғалыс шектеу қойылды. Сонымен қатар республиканың маңызы бар Орал-Атырау жолы да 100 шақырымға дейін жабық болды. Жабылу себебі жаңбыр мен көктайғақ. БқО ТЖ департаментінің ескертуіне жарияланған жеткізіп, қолайсыз ауа райы кезінде алыс жолға шықпауды керегін еске салады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.